Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menggigit je lutut kira dapat guru kau berceramah. Beliau sejak dulu mendidik dan mengayomi saya, baik secara pendidikan di lembaga perguruan tinggi mulai S2 2002 sampai tamat 2004, 2014 sampai 2018 beliaulah yang memberi saya ilmu. Dalam pergaulan sehari-hari beliau juga atasan dan pembina saya, yaitu beliau Sekjen Tarbiyah Provinsi Riau yang tak terbilang lagi periodenya ya Pak Prof ya. Beliau tetap jadi sekjen, saya jadi wakil ketua dari Tarbiyah Islamiyah Provinsi Riau. Jadi begitu jumpa sama beliau, tambah muda je nya Pak. Kiranya siko kampung kalau tahu, ambo tadi siko beliau Pak, tak datang boleh Pak. Ya memang beliau ni apa namanya tuh unik. Kalau kawan-kawan saya dari je cita-citanya biasa-biasanya, tiba dalam kuliah dihazabnya awak Pak. Tu dah. Tanya apa le ujian batang ujian doktor. Kan inyo enggak mau ujian bo masya-Allah. Untung dia nak pucet je, nak nampak pucet wak hitam kau kira kalau pucet nak nampak tu. Masya-Allah. Tapi alhamdulillah karena beliau kolah hasil didikan beliau ke mana-mana. Jadi tadilah berjanji kayaknya ceramah mu ndak lama bagi dua. Ambo saparo, inyo saparo. Baik rekan-rekan pemuda, para remaja, hadirin hadirat yang berbahagia. Syukur yang sedalam-dalamnya kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang selalu memberikan rahmat dan nikmat buat kita bersama. Salawat dan salam buat baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Assalamualaikum ya Rasulullah. Tema yang diberikan oleh panitia dan pengurus nampaknya ketauladanan Nabi Muhammad dalam kehidupan. Kalau begitu berarti tidak panjang kita uraikan dari atas. Ada maulid, ada maulud, ada mulud. Ada tiga itu Pak. Ada maulud, ada maulid, ada mulud. Kalau di kampung saya maulid dulu, menceritakan sejarah Nabi sebelum lahir. Berarti nurun ala nurin, diceritakan masalah nur asal kejadiannya. Setelah itu maulud, menceritakan jasad dan rohnya lahir 12 Rabiul Awal sampai meninggal. Sudah itu adalah mulud. Mulud itu mamam. Ama atau mamam makan. Itu dulu tuh di kampung kami. 3 hari 3 malam, malam ketiga dah biar kambing atau dah biar sapi atau kabau makan sama-sama. Kalau si kota balik buya mulut dulu, makan dulu Pak. Allah maklum makan di siko, ambil surang. Mana Pak Ketua awak tadi? Ke rumah Pak Haji kok. Ambil surang, kami juga datuk-datuk kok tadi ngam ambil surang. Masya Allah. Kalau orang lain tak, mau buat kamu kau waktu pilihlah kata juga. Kalau tak carilah surang. Aduh je lepak tak. Mana lain loh, iramanya. Nama kampung tadi Pak Camat? Tanjung Pawo. Tu baru Pak Ketua Panitia, belum Pak Camat. Kalau Pak Camat mungkin lain loh gayanya kan. Baik Bapak dan Ibu rekan pemuda remaja, kalau memang ketauladan Nabi Muhammad mulai adanya jasad, ada roh, ada jasad. Mana tauladan Nabi Muhammad itu Ustaz? Kita baca dari adanya beliau. Lahir beliau 12 Rabiul Awal, ada roh, ada jasad. Jadi pagi Senin itu mohon maaf tentu dimimikkan dengan ibundanya yang mulia Siti Aminah. Kemudian karena tradisi orang Makkah itu laye anak disusukan ke orang lain. Dibawalah Nabi Muhammad oleh atuknya Abdul Muttalib.
Kama dibawanya ke pasar. Nama pasarnya Pasar Ukas. Dulu namanya Pasar Ukas. Sampai musabaqah oleh Abu Lahab, Abu Jahil, oleh Umar. Umar waktu itu belum masuk Islam. Nah, itu selalu dimenangkan oleh Umar dan Abu Jahil. Suaranya hebat-hebat. Hebat suaranya mereka itu, Pak. Jadi jahil di situ, jadi bilangkan bodoh. Intelektual, Pak. Abu Lahab, Abu Jahil itu, wahai rekan-rekan Nambo, pemuda remaja, bukan orang bodoh, orang intelektual. Habis kau buat ceritakan, dia tak lama ngaji dah. Melaki sampai jodoh walih, alah dah. Nah, begitu sampai ke pasar, ikut bahasa awak kampung je lah Pak Prof ya. Let saya iramanya kan. Pak Camat lain sih kampung Pak Camat. Mereka nak ngerti Pak Camat apa suasana raya lo kan. Kalau Pak Camat nya pakai tutup muncungnya. Nya pakai tutup muncung tu kini Pak Camat. Kemudian Pak Wali Kota, kemudian Pak Bupati, kemudian Pak Gubernur, tu orang kesehatan itu yang tutup muncung dahnya. Kalau awak kau bebas lepas ini. Bar Pak Camat. Lanjut. Anggota dewan tak tutup kan? Anggota dewan tak tutup dah. Bebas lepas. Ya. Anggota dewan itu sebenarnya bukan DPR-nya tuh. Wakil awak duduk di kantor itu sebenarnya tuh. Mereka lah mulai-mulai kan awak bacanya cik-cik seorang mereka. Nah, jadi tiba di pasar itu Nabi Muhammad diagih lah. Ya macam pasar awak Siko je lah. Siko di mana pasar Siko, Pak? Di mana pasar Siko? Di Siko, di situ tadi mana? Di Sinan. Jadi sama sedamanya pasar awak Siko, los orang jual bare, los orang jual ikan, los orang jual kain, ada los amak-amak menyusui anak orang. Selamat datang dan rombongan Pak Datuk. Pak Datuk ambo tu jiwa mudanya luar biasa. Atau di kampung di Gala di orang tu Umar bin Khattab. Okeylah, besoklah cerita. Nah, jadi bapa dan ibu, kalau memang ketauladanan Nabi Muhammad tu saja keteklah menunjukkan contoh nan elok. Mau Ustaz, kau tengok dia mak ayah. Digendong oleh Abdul Muttalib cucunya itu dibawa ke pasar. Tiba di pasar dia pergi ke amak nanggapuak ndak mau Rasul. Dia pergi nang ancak ndak mau Nabi. Dia pergi ke Nabi biasa ndak mau Nabi. Tinggal nenek. Siko kalau nenek tu apa namanya Buya? Ninia. Oh Ninia, Ninia. Tinggallah Ninia. Begitu dikasihkan sama nenek Nabi Muhammad, ono aja Rasulullah digendongan nenek itu. Ono aja. Ontok aja Rasulullah itu. Tenang. Kenapa tak mau sama yang gemuk Pak Ustaz? Kenapa tak mau sama yang rancak Pak Ustaz? Kenapa tak mau dan biasa aja? Kok Rasulullah mau sama nenek tua itu? Inilah qad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Nabi bagi contoh ke awak, hormati orang tua terlebih dahulu. Siajalah awak ko nampak dia ambo ama-ama ambo di belakang tagadu di anak-anak. Cuba diamankan anak, suruh masuk. Kalau nak mau masuk dah, suruh jauh-jauh. Tak jauh dah, suruh pulang. Ya, anak-anak tu sama je pajak ketek, dia tak baik dah. Anak-anak tu sama je pajak. Arwah abah ibu-ibu macam tu, ya macam buat dulu juga je dah. Tapi kalau ada mak-mak tu ibu-ibu lah belakang, berarti sama je pajak apa. Lanjut, Mak. Bu, lanjut. Nya mak nak taga dua apa-apa ko aman dia damai. Nah, hormati orang tua terlebih dahulu. Tu satu. Wak catat cik-cik dulu Pak supaya biasa ketek mengaji awak ko tapi faham. Biasa ketek. Hormati orang tua lebih dahulu. Ambo tanya tadi sama Buya, ambo Pak Prof, Pak Profesor lebih lo pulang Buya hari Jumaat menengok amak, Masya Allah. Langsung tersimbah darah ambo. Profesor
doktor, orang cadik, orang dihormati, orang dihargai dan sebagainya. Indak lupa dia mak. Ndak lupa dia mak. Kawan awak semayang indak. Ndak ada jabatannya dah. Camat indak, RT indak, RW indak, amak ndak bertengok. Coba di kampung kami, lepas di kampung kami. Kalau siko merasa lebih parah dari itu lepas. Tidak ada kebesaran hidup amak dan ayah. Tidak ada keredaan Allah dan idui awak ikau kalau tidak ada kasih sayang amak jua ayah. Ridallahu wa ridul walidain. Keredaan Allah terletak dari kasih sayang amak jua ayah. Boleh. Raja kita ni mohon maaf don sanak ambo yang berada di perantauan yang bisa mendengar YouTube ambo ika. Oh raja awak di kampung orang duduk dalam singgasana terhormat, dikawal awak kemanapun poi, hormat orang ke awak. Baliklah ke kampung wahai don sanak. Apa uni ambo udah ambo baliklah ke kampung. Duduk dah ke amak juaya. Buyung jo panggilan awak di amaknya pak. Iya tu ndak? Begitu saktinya orang tua di hadapan Allah. Nabi Muhammad maagie contoh pertama lahir ke dunia ko dia gie ke orang lain bukan tak mau Rasulullah kana ranca, bukan tak mau Rasulullah kana ngapuk. Malah ndak kamu kana ngapuk Rasul bantal konyi dah ya Pak ya. Tapi Rasulullah maja awak hormati orang tua lebih dahulu. Makanya amak ayah awak dulu pak, amak ayah awak kalau pergi jalan hei ang jangan melawan ke orang tua nak berdosa awak masuk neraka nak masuk surga masuk neraka awak maka keluarlah pantun orang tua awak. Kalau pandai bakain panjang lebih lama pada bayin sarung, kalau pandai awak ba amak samang lebih elok pada amak kandung. Kalau ikola anak awak pergi merantau, ama orang ama awak, ayah orang ayah awak, itu anak pasti tidak perlu banyak belanja dari ama ayah dari kampung lepas. Cobalah. Tu contoh Nabi Muhammad. Maka rekan-rekan pemuda remaja ambo, ada ama awak, ada ama orang, ada nenek orang, ada nenek awak. Sadohnya orang tua awak. Sadohnya orang tua awak. Di situlah letaknya wabil walidaini ihsana. Kalau hanya mak dan ayah tidak cukup. Dalam ilmu tafsir Buya Ambo mengajarkan bahawa orang tua orang lain mak awak juga, ayah orang ayah awak juga. Hormati mereka, insya-Allah itulah yang disebut dengan pengikut dan ketauladanan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, ketika Nabi Muhammad dipangku oleh sang nenek tadi, siapa nama nenek tu Pak Ustaz? Halimatus Sa'diyah. Nenek, namanya nenek Pak, badan kurui. Awak sakit-sakitan, awak lah bungkuk, manggegek lah nenek kau Pak, manggegek. Bahasa si kau manggegek dah, pada Pak Haji manggegek juga. Manggigil ya? Tak manggigil dah. Amak mangaletek tak? Awak kok kayo dengan bahasa. Kayo dengan bahasa. Apa nak sebut ngerti awak syukurlah. Nah, menggegek Halimatus Sa'diyah. Bakok menggegeknya Ustaz. Sadar diuntung. Awak gae, awak sakit. Awak lah bungkuk. Badan kurui. Tak ada nak kan diagie karena ke anak yang mungil cerdas iko kan Nabi ko. Anak kan diagie. Tapi waktunya menggendong Nabi Muhammad, tidak sadar Halimatus Sa'diyah. Allahumma la mani alima a'taita wa la mu'ti lima mana'ta. Dalam ayat lain, fa'alul lima yurid. Allah berkehendak dengan sekehendaknya. Waktu menggigit badan Halimatus Sa'diyah itu, tidak sadar, kiranya yang bungkuk jadi lurus, yang sakit jadi sehat. Persiapan banyak. Berarti yang kedua, Nabi Muhammad berada sama orang menyenangkan. Kini awak buka diri awak, saja wama baru awak menyenangkan orang. Oh laki, saja wama baru menyenangkan bini.
Apakah bini lah sanang di awak, atau sakit hati bini di awak, atau ba'a. Amu lah tanya lah sama amak-amak kau. Amak-amak, mana banyak laki amak jujur atau paduto mak? Amak nak mu menjawab dia, amu ulang-ulang. Awak santai je, jangan tegang pula lah, santai je. Amak-amak, laki amak mana banyak jujur atau paduto? Asli. Mantap. Jangan takut-takut lah le mak. Jangan takut pula le. Keluar je nak asli tu. Kan dapat tu. Kalau memang begitu, berarti awak laki belum sempurna menyenangkan isteri. Bini kau pandai lo paralu dia piti banyak no. Yang penting perhatian, kasih sayang, tanggung jawab. Iyo tau ndak mak? Jenis gila piti le pak. Kan enggak ada pak. Yang penting perhatian, kasih sayang, tanggung jawab. Ambo kadang-kadang lah nengok wajah mak-mak kau, Masya Allah. Ibu mau nengok Pak Prof. Dia tengok wajahnya, la ilaha illallah. Ada sebagian mau tengok wajahnya Pak Camat. Wajah-wajah kecewa dapat laki. Aja namanya. Oh, kalau anggota dewan tak boleh. Menggegek tarui jantung bininya Jumat 1 minggu tu. Ini kan di kampung kami tu Pak anggota dewan. Ambo kan punya kawan di Pekanbaru itu sejak dulunya lah. Ambo kan dulu pernah masuk politik itu tahun 87. Itu reformasi menjadi tu Pak. Belum ada partai sebanyak kini kan. Tapi ambo waktu itu hanya masuk masalah jurkam aja. Jurkam malah sampai ambo dibaikot, ndak boleh ada kabupaten itu ndak boleh ambo masuk, dibaikot. 3 kompi polisi datang. Padahal awak anak muda kata itu kan lemak kumis lah. Kini lah putih kumis kan. Nah, jalanlah saya ke rumah kawan yang terpilih itu. Jumat besok ketok pintu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam kata istrinya. Mana abang kak? Baru sebentar kau painya ke bandara. Keceknya Jakarta. Siap Jumat kau baru painya. Bila pulang? Besoknya pulang. Minggu. Jumat yang akan datang jalan ke rumahnya kawan awak. Sama makan goreng tapi jalan tu dulu. Untungnya elok jadi anggota dewan. Saya tanya lah, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ma bang kak, baru sebentar kau pergi ke bandara. Ke Jakarta keceknya. Manga keceknya kak? Meeting keceknya. Bulan besok jalan je. Kiranya Jumat 1 minggu Jakarta. Jumat 1 minggu Jakarta. Meetingnya meeting. Alah meeting. Ada orang andi waktu itu. Tak tentu alah na meeting. Alun S2 waktu itu alun lah. Amo bertambah S1 waktu itu. Alun tamat lah. Jadi amak dan ayah. Tiap Jumat 1 minggu Jakarta. Tiap 1 minggu Jakarta. Memikir ambo. Mangalah ya anggota dewan tu ke Jakarta. Berangkat sekali Jumat. Tentu malam tiba situ. Besok Sabtu kantor tutui. Minggu kantor tutui. Tapi pai kasinan. Ala acaranya. Ambo cuba menjadi orang cadik le Pak. Ambo cuba lo jalan-jalan ke Jakarta. Di mana tampaknya keceknya kak? Keceknya di situ Ustaz. Apa lah ambo kasinan mau calik lo. Kiranya ya meetingnya Pak. Le tahu apa ayam meeting tu? Le tahu? Tapi agak apa bunyinya seketika. Memijat yang penting-penting. Atau mungkin makan nasi bini anggota dewan tu makan nasi. Di kampung kami kau Pak anggota dewan ni anggota kampung kami. Kalau payah kumpul kan tak ada makan masiko je kan. Jadi mak dan ayah yang terhormat, kini wak buka diri awak. Kalau memang awak ikut mencontohi Nabi Muhammad menyenangkan istri, sejauh mana baru awak menyenangkan bini awak. Kalau memang awak menjadi tauladan. Lepas bawa bini semayang, lepas bawa bini puasa, lepas bawa bini majlis taklim berjamaah. Entahlah, kadang-kadang amak-amak kau dia rajin berwirid je Pak. Kadang malunya lalu ngecek kantor, siapa tu? Laki si anu tadi tu mah. Tak ada berhenti seketik anak aja dah. Namanya. Ibu lah macam ni bini-bininya. Tadi dia kata dah mak paduto. Memang kalau dibaca dalam sejarah awak ko Pak, banyak dosa awak ke bini Pak, banyak. Bako mantun,
Awak laki-laki kau kadang-kadang meningkik-ningkik perangai pak. Coba tengok Nabi Adam. Nabi Adam itu ketika bercakap jo Siti Hawa, itu Siti Hawa minta carai pak. Tak taluk dia menengok perangai Nabi Adam boleh meningkik-ningkik perangainya. Kiranya meningkik-ningkik perangai itu tak kini, je dah sejak dulu kiranya pak. Sampai-sampai Siti Hawa, bang, caraikan ambo bang. Ambo nak sanggup ni raja berumah tangga je bang macam ni kalau banyak nanti kalau kuah bang. Ndak ba do kecek Nabi Adam. Kalau yo nak carai jo ndak ba, tapi anak mengikut ambo sadwalahnya dah. Oh bangki tagaknya Siti Hawa. Ndak bisa bang. Kalau memang abang nak mencaraikan ambo, anak jangan bawa angkui, anak jangan dibawa. Seluruh sadwalahnya tuanan 22 orang tu, anak ambo sadonya tu. Dari sekolah ianya, dari sekolah ia lai tahu abang. Kecek Nabi Adam jangan ngecek macam itu Hawa. Cu tengok tampangnya, tengok wajah tu. Akan wajah ambo je sadonya. Tengok tuan. Ambo nak punya anak ambo tu. Bacakak. Makanya kalau kini kalau ada orang bercerai di pengadilan, itu lama kasus penyelesaiannya anak. Mengikut amak atau mengikut ayah, atau mengikut amak. Itu. Lah sejak dulunya dah Nabi Adam kamu bawa anak, Siti Hawa kamu bawa anak. Pengadilan tak ada. Akhirnya amak dan ayah diadili oleh Allah. Hai Adam, kamu bawa satu drum. Siti Hawa bawa drum, bawa ke pasir tandus itu. Tinggal di situ tampang masing-masing masuk ke dalam, tutui. Itu asal usul bayi tabung tu, itu asal usul. Bukan orang negara maju Inggris ke Belanda ke Jepang ke Jerman. Islam lah dulu pak Allah nak ada awak dari dunia kalau belum ada dokter bayi tabung tu lah ada. Lah sampai 6 bulan baru ditengok tampang siana menjadi dalam drum tu tadi itu. Baku 6 bulan Ustaz. Sebab saya kurang-kurang hamil 6 bulan. Saya biasa-biasa hamil 9 bulan 10 hari. Paling lama hamil 4 tahun. Tu tak kajui lo amak. Amak lah pernah hamil 4 tahun mak. Belum. 4 tahun berturut-turut. Oh, berbagi kue. Ambo bertanya ke anggota dewannya, anggota dewan kau akan cocok dengan ada ndak undang-undang pak anggota dewan waktu sedang berubawiri kau bagian kue. Ada ndak undang-undang? Ndak ada, tapi tak tiap bawiri macam itulah. Sedang bawiri bagian kue, sedang bawiri bagian kue. Bah aku ndak sejak tadi aja dibagi. Kan curang namanya doh Amak makan kue, apa akan kue ambo ndak dapat dah. Duduk ekor kue lagi. Masya Allah. Kalau dapat jangan digaduh bawirit dulu, ngaji je dulu. Mengunyah je begitu. Okey. Biarlah lanjut je lah adiknya Pak, ya anak muda awak. Lanjut mak. Sekurang-kurang hamil 6, paling lama hamil 4. Makanya kalau ada kecelakaan dalam masyarakat awak, Januari menikah, Februari, Maret, April, Mei baru 5 bulan lahir anak, itu dipersoalkan. Sementara bulannya baru 5 dah lahir anak. Sementara sekurang-kurang hamil adalah 6 bulan. Itu banyak ceritanya mereka Pak. Panjang ceritanya. Sahkah nikah di waktu hamil atau tidak? Bolehkah besok ayahnya jadi wali atau tidak? Ayahnya meninggal besok dapat harta waris anak itu atau tidak? Panjang ceritanya. Lain kajiannya. Nah, jadi bapak dan ibu begitu ditengok drum atau tabung Nabi Adam ditengok, kiranya ada bayi laki-laki di dalam, sehingga diberi oleh nama oleh Nabi Adam Nabi Sis. Ditengok untuk Siti Hawa, kiranya lintah di dalam. Itu sejarah makanya padusiku apa je nan dia agi kenya ndak cukup-cukup dah pak. Dia agi peti 500 ko ni go. Bako ndak ada tambahnya. Bawa wali amia sami. Bako sami dah bako ndak 3 amia ya dah. Tu mak-mak kampung kami tu. Siko kan macam itu je kan. Samanya mak. Aye lie dari siko. Kowo siko bakal odak di laat. Nah, itu. Yang ketiga, waktu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amak dan ayah digendong oleh Halimatus Sa'diyah.
Tadilah sehat badan Halimatul Sa'diyah dah senang. Kini ya mak dan ayah, begitu Halimatul Sa'diyah memberikan, mohon maaf mak dan ayah, dikasih mimi sebelah kanan, tak mau Nabi Muhammad buka mulut. Tak mau. Nangis Abdul Muttalib, mak, tolonglah agi sebelah kida, mak. Mudah-mudahan namu cucu dan mereka buka muncungnya, mak. Tolonglah ya, mak. Keceap Halimatul Sa'diyah, bukan saya tak mau, pak. Iko sakit. Tolonglah, mak, tolonglah. Apa contoh di sini nih, Bapak Ibu terhormat? Bukan Rasulullah tak mau membuka mulut. Bukan Nabi Muhammad tak mau buka muncungnya. Tu Ustaz, Nabi memberikan contoh ke awak. Sebelah kanan kola diagi ada Halimatul Sa'diyah dulu waktu ketek kepada pamannya Hamzah. Berarti sebelah kanan lah milik orang lain. Dari ketek Nabi Muhammad tak mau ambil punya orang dah, pak. Untuk awak je lang dimakan. Lain jelas. Lain jelas. Ini amak kalau buat acara tak dapat sesuatu, jangan mengupik pula lah. Pak Camat bini ni ikut Pak Camat. Tak ikut ibu dah. Ikut. Tak, sebab saya tanya, di Pak Camat ini banyak acara, Pak, di kantornya. Ada dasar ini, PKK ini, itu segala macam. Diundang 150 orang. Datang 100. Kue kotak 150. Apalah, biar 50 orang tak datang dah. Apa netia tadi baca gabui kau, Pak? Nak dapat 10 lah, weh lubang hidungnya. Nak dapat 3, ibu hatinya. Padahal yang dapat 10, yang dapat 3, belum tentu orang redo. Lain jelas nak. Kau dia makan dia laki, makan dia bini, makan dia anak, makan dia menantu, makan dia cucu. Makanya dia suruh semayang dah amuanya lalu dah, Pak. 8.888 sel yang dialirkan angin darah di dalam tubuh awak. Kalau masuk makanan kotor, tanya mohon maaf, tanya sama Pak Datuk ambo tu. Inyo beliau kau orang punya Pertamina. Cubalah minyak tu kotor, beko ada yang kotor, masin-masin nak bilo dariknya. Iya Pak Datuk. Macam itu kotor, Pak. Maka dia suruh mengaji, ndak mau, ndak pandai, ndak dapat. Kotor. Ada kadang-kadang lalu di masjid, ya nak mau dah, Pak. Bang. Lalu di mana, bang? Dekat masjid sila, tak usah tu belakang situ sila. Kalam di situ, bang. Kolam situ tak usah. Mereka dicari apa, diulah. Mereka tak bahagia dah. Lalu situ tak bahagia dah. Dekat masjid lah, bang. Tak usah. Sinan je lah. Dekat yang kalam tak takwitnya lalu. Dekat yang tarang ke masjid takwitnya lalu. Bakut macam itu, Ustaz. Nyo dekat yang kalam tu banyak antu. Kalau antu sama antu tak takwit dah, Pak. Lain dah. Tapi kalau antu lalu ke masjid takwitnya, Pak. Itu kenapa? Karena ada kotor. Zaman awak dulu kau zaman ayah ambo kau kalau ndak pergi masjid waktu muda-muda malu awak. Malu awak. Acara nuzul Quran, khatam Quran atau sebut dengan tadarus atau maulid Nabi macam iko. Oi kalau ndak payah awak dua aja nya. Tiba picik dia mak iko, tiba pilin dari telinga ayah atau ditampar dia ayah. Yang ketiga malu awak kalau ndak pergi. Tu dulu. Kalau kini ndak malunya datang ke masjid, Masya Allah. Kenapa? Karena sudah dialirkan dengan kotor. Maka Nabi Muhammad bagi awak contoh, jangan diambil punya orang punya awak ajalah. Ya ayyuhallazina amanu kulu halalan thayyiba. Hai orang beriman, makanlah, minumlah yang halal lagi baik. Maka dulu waktu ambo ketek-ketek, ambo rasa di siko samanya. Umur 3 balik, umur 4 balik, umur 2 balik. Jalan di kampung kau, minta izin ke mak. Mak, oh mak, yo. Ambo pergi jalan. Mana orang jalan? Kasih tu. Siapa kawan? Sianu. Ang jangan cuba-cuba ambil punya orang. Tak dengar. Mereka ada patan tak kadang. Dan pilih telinga tu lagi ngarati yang tak. Yo mak. Itu awak dulu, Pak. Maka jalan dalam kampung kau. Mak kasih jambu. Nek kasih air. Mak kasih tebu. Minta awak, Pak, supaya halal. Kalau kini tak ada lebahin sentak aja orang le. Tabu orang, tabu awak. Mangga orang. Tanah orang, bini orang. Masya Allah. Mana ketauladanan kita?
Apa lagi Pak Ustaz? Itu Nabi Muhammad waktu bayi. Ayah tak ada. 2 bulan maning apa? Hamil amaknya, ayah meninggal. 6 bulan, mohon maaf, 6 tahun umurnya meninggal amaknya. 9 tahun umurnya meninggal atuknya Abdul Muttalib. Diasuh oleh pamannya Abu Talib. Sampainya Nabi Muhammad ala remaja meminjam piti sama Siti Khadijah. Siti Khadijah sanang meminjam mak. Dia pergi dia Siti Khadijah bara talak bara apa? Bu. Ibu kalau meminjam laki ke bini ke ibu piti, dia mau minjamnya. Kan? Siti Khadijah belum lagi menikah dikasih. Oh waktu menikah jangan ditanya lah. Bang, aku ada cincin ambo bang, jual lah ya bang ya, bangunlah kamu masjid ya. Abang kau duku ambo bang, aku segalanya jual lah ya bang ya, bangunlah madrasah, bangunlah pendidikan bang. Macam itu, tak perlu minta Siti Khadijah, Nabi Muhammad ke Siti Khadijah. Tapi kalau Siti Khadijah kini pak, jangan kan minjam pak, minta je tak dapat dah pak. Bu. Tapi Muhammad kini minjam je pandainya ya bu ya. Bayi ndak amu dah. Iko ndak onda lah digadai, oto lah digadai, ladang lah digadai. Awak lo kan digadainya lah ya mak ya. Bertahan, jangan mau lagi. Dah, bapak dan ibu, dewasa Nabi Muhammad. Mana ketauladanan Nabi Muhammad waktu dewasa Ustaz? Yang pertama, Nabi Muhammad dalam keluarga lintalahum, lunak lembut. Bu. Pulang Nabi Muhammad dari masjid, malam hari diketuk pintu oleh Siti Khadijah, oleh Nabi Muhammad. Assalamualaikum, tak jawab. Assalamualaikum, tak jawab. Sampai 3 kali dibantang dari Rasulullah, sorbannya di luar, laloknya buka pintu demi menjaga isteri jantan kajui. Macam itu Nabi Muhammad pak lunak lembut sama isteri. Kalau Muhammad kini jadi tanya pula lepas tangga insel itu tangga. You nak pulang dari masjid dah laki kini. Jam 1, jam 2 balik, jam 2 baru pulang. Nak lo dari masjid dah. Dari mana Ustaz? Dari Kadai. Manganya Ustaz? Tiba rumah berang-berang lo dah bangi-bangi ke bini. Bini kau pak ndak untuk berang-berang de agama dia pak. Ndak untuk dia bentak-bentak, ndak untuk caci-caci maki. Betul apa tidak bu? Siti Khadijah nak dah. Rasulullah je pulang dari masjid tu diludahi oleh Abu Bakar, oleh Abu Lahab dan Abu Jahil. Balik Rasulullah, tiba di rumah, apa kata Rasul? Iya bang, ada ndak buah kurma? Al-Khalil ya Rasul, ada sedikit ya Rasul. Macam itu lunak lembutnya Rasulullah tu dalam keluarga. Cuba awak lunak lembut dalam keluarga pak. Oh awak di Minang iko. Lama panggilan laki bini. Dah, yo piye. Napa atau yang lebih lunak, mama, ya papa. Togak boleh kuduk dengan ya mak ya. Atau separuh panggilan. Oh di kampung okeylah. Oh awak orang Piaman. Lama rasanya di Piaman itu. Ajo, ada kau pia. Silakan. Oh awak orang Medan. Ucok, apa kau butet? Nggak apa-apa. Oh orang Jawa. Oh apa bahasa Jawa yang enak? Kang, iya do, iya dede. Oh awak orang kampung. Oh pindah besok ke kota besar. Panggil mama, iya papa, atau separuh panggilan mam, iya pap. Tuh enggak boleh kuduk ada ya hujan lobek hari itu. Ambo kalau macam itulah bini kamu mama, iya papanya deh ma. Kalau ada piti di dompet tu basetor, sadonya lah basetor. Artinya apa? Menyenangkan. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Nabi Muhammad menyenangkan. Mana lagi Ustaz? Ketauladanan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam satu dalam batu dewasanya, pemersatu umat. Pemersatu umat.
Baacara suku iko, kafilah iko aman, damai. Itulah Rasulullah. Dimaktubkan Allah Ta'ala dalam Al-Quran, ya ayuhan nasu inna khalaqanakum min zakari wa unsa inna ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi asqakum innallaha alimun khabir. Hujurat ayat ke-13. Hai manusia, aku jadikan kalian laki perempuan, bersuku, berbangsa. Indonesia ada Jawa, ada Banjar, ada Minang, ada Batak, ada Sunda, ada Melayu, ada Aceh dan sebagainya. Untuk apa? Lita'arafu. Jadi Nabi Muhammad cinta damai, memersatukan umat. Mana contoh Ustaz? Mohon maaf, ini dianggap tiang Ka'bah sudutnya siji, loro, telu, papat, ciek, 2, 3, ampe. Ka'bah banjir melanda kota Mekah. Hajar Aswad bergeser pada tempatnya. Barabui suku-suku meletakkan Hajar Aswad pada tempatnya. Nah, nani ko keceknya pula, nan situ keceknya pula, nan itu keceknya pula, nani ko keceknya pula. Sampai-sampai Abu Lahab menjadi pimpinan Abu Jahil. Tak bisa, ni komplit datang. Gimana? Dipanggil Rasulullah. Muhammad, ada apa? Kau baca rohnya macam ni, kau korang kau baca kali aman ya tuan, dibantang dan Rasulullah sorban dan sudi ampe tu bantang. Mana kapal lo sukunya kau? Dan kau dari mana kau? Medan yang sini kau ucap. Tu dari mana itu? Oh cowok sini Pak De, pegang ini. Di situ mana tu? Oh itu Sumatera Barat, Tok Meringgi, Siko Sebentar. Kau dari mana kau? Melayu. Pak Cik sini pegang. Betul, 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 betul. Diangkit ramai-ramai. Begitu Nabi Muhammad bijak, ikolah bagai orang tua awak di kampung, bagaikan mengambil abuak di dalam tapung. Abuak tidak putui, tapung tidak berserak. Itu bijak Rasulullah sama ayah. Kalau di Indonesia jadi baca pula oleh sama ayah, di sekolah kekurangannya pemimpinan awak, tidak bijak. Kini Indonesia kau tidak bagaikan membaca abuk dalam tapung nama ayah. Tapung apa? Abuk putih, tapung berserak-serak. Itulah kini. Oh, mulai Joko jadi presiden, ladu periode kau hancur Indonesia, hancur. Cobalah. Oh, tiba pula ada nenek tu batang tu kata kalau awak sama ayah membuat Pancasila berorganisasi, awak wajib berpedoman pada Pancasila, wajib berpedoman Undang-Undang 45. Siapa je lah awak membuat organisasi, wajib berpedoman kepada undang-undang dan pedoman itu. Kalau tidak dibubarkan. Apa tangko ada nenek tu Pancasila diubah menjadi Ekasila. Anda batangko dah Pak. Atau ada lah adiknya tasya tadun sanaknya do. Mana hebat oleh kalian? Al-Quran atau Pancasila? Siapa pandai? Jawab kejadiannya. Masa ya Pancasila dibanding dengan Al-Quran? Pancasila itu adalah hasil pikiran manusia. Berarti itu zanni. Kalau Al-Quran qat'i. Al-Quran tidak bisa dibantah. Tapi kalau Pancasila hasil pemikiran orang, boleh. Kau dibandingkan pula antara mana nak Pancasila atau Al-Quran? Sampai-sampai pula. Kini kau mana hebat? Mana nak hebat? Muhammad atau Soekarno? Masya Allah. Tidak, cuba tangkap ni niat tu dah. Malahnya murtad lo kini dah. Tambah parah, ditengokkan oleh Allah yang menjual agama, yang menjual akidah, diperbolehkan oleh Allah Ta'ala keluar dari Islam daripada dia mencoreng nama baik Islam. Jualan. Kalau awak baca negara kau apa? Entahlah. Itu makanya masalah pendidikan. Oh, jadi baca pula lelah 2 tahun. Meraja anak lulus. Yo ndak meraja lulus. Yo datang lulus. Yo ndak datang lulus. Yo lagi-lagi alang lulus. Yo. Yalah. Dunia pendidikan ndak dapat mengecek. Jaya, ndak dapat mengecek. Anggota dewan pun ndak dapat mengecek. Kadipangan pendidikan ndak dapat mengecek. Yang mengecek ustaz-ustaz tu lah, tapi mereka ditangkap loh ambo. Ada Pak Kapolsek di situ kan tak? Kalau adanya masuk ke masjid, alhamdulillah.
Tandonyo ikut merayakan Maulid Nabi. Nah, kini wak boka diri awak balik ama ayah rekan pemuda remaja. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pemersatu umat, bukan memisahkan umat. Tu tandanya angkitlah. Rasa terhormat, rasa tersanjung, rasanya amak dan ayah itulah Nabi Muhammad. Kini awak boka diri awak. Sejauh mana baru awak bisa menyatukan umat yang kini kau konflik awak dalam bernegara, bukan main. Cara bercakap antara pemerintah dengan pengusaha, pengusaha dengan rakyat jelata dengan masyarakat biasa, tentara dengan polisi diadu, pengusaha dengan rakyat jelata diadu, ulama dengan pemerintah diadu. Coba awak jangankan mendamaikan yang konflik banyak. Jangan mendamai organisasi dengan organisasi. Jangan mendamaikan awak antar desa dengan desa. Jangan mendamaikan antar tetangga dengan tetangga. Awak kadang-kadang bertigo je pada dia kakak ndak elok-elok doh. Amanah ketauladanan kita dalam keluarga. Coba. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam penyejuk, pendamai, tak memecah umat. Ustaz, banyak orang tak senang pada Nabi Muhammad. Sejak dulu ama ayah, Abu Lahab, Abu Jahil, Abu Sufyan sebelum masuk Islam tak senang. Sampai kini banyak orang tak senang. Kau buat Maulid Nabi kau tak banyak orang tak senang apa? Katanya bid'ah lah, katanya syirik lah, katanya sosek lah, katanya macam-macam lah. Apalagi awak dalam masyarakat ikau kamano bedo codi awak dia adu domba dia orang, kayu awak curiga orang, ancak awak cemburu orang, muru awak caci dia orang, miskin awak jual dia orang. Tu balik Ustaz, mati awak sandang orang. Itulah hidup. Biasalah Nabi Muhammad semuanya sudah diterima, tapi fa'fu anhum, Nabi Muhammad lapang dada. Apalagi Ustaz, ketauladanan Nabi Muhammad itu Ustaz, beliau adalah ahli ibadat. Beliau ahli tahajud, beliau ahli duha, beliau ahli Al-Quran, beliau ahli zikir, beliau ahli santunan anak yatim, beliau ahli puasa, beliau ahli segala-galanya. Sementara awak ahli apa? Coba, ahli apa awak? Ahli apa awak? Cobalah. Jadi amak dan ayah, begitulah ketauladanan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kamu saji amak ayah, dalam sejarah kita tarikhul Islam, pernah Nabi Muhammad tu pingsan, Pak. Pingsan. Bangkit dari pingsan itulah sadarnya, keceknya keluar dari lidah yang mulia itu. Bawa mau kamu saji deh, bawa mau kamu saji. Angkui bawa kamu saji. Begitu Nabi Muhammad, awak sehat macam ikon dentala. Cubalah. Ambo kadang-kadang heran jo Pak. Dulu ya sama suama ama inyi-inyi wako orang masaji dah kadang ikut dibola masaji, dipotong masaji, ambil sekorek seperampek tu ketek. Macam kadang itulah dulu ndaklah sampai Pak. Mikrofon ndak ada. Orang tukang azan lah tu. Allah Akbar. Itu je iramanya, ndak ada masalah dari orang. Ambil wuduk ke sungai, buang air ke sungai, buang hajat ke sungai. Listrik tidak ada. Imam lah tua lah 70 ampere. Allahu Akbar. Tidak ada jadi soal. 3 sab ayah di depan, 6 sab amak di belakang. Tu dulu. Kini coba jam 4 lewat. Suara Al-Quran dah heboh di masjid. Sampai ke rumah awak. Apa wak kecek di rumah? Lah ngaji wa masjid. Tak ada ngaji dah wak, lah ngaji orang masjid. Habis surah Al-Quran datang surah kedua. Allah. Azan orang kuatnya bukan mikrofon yang hebat. Tak ada ngaji di rumah, lah azan orang. Habis suara azan, iqamah Allahu Akbar, syahadu la ilaha illallah, tak ada ngaji dari rumah, laqamat orang. Imam tak mau ketinggalan, pakai sains dan teknologi. Bagi orang kampung pakai mic ketek, gantung sih kau.
Apa je dia baca ni imam tak dengar di rumah. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Kecik imam. Kecik awak di rumah lah sembahyang orang. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Kecik awak di rumah lah selesai orang. Yang awak padahal masjid dekat rumah, ngambil uduk dalam rumah. Apa lagi Ustaz? Oi, masjid ancak, listrik lah tarang, imam lah hebat. Tapi kadang-kadang kok jalan-jalan lah mak ayah sekali-kali ya. Murid lah acok berjalan-jalan kuah. Ibu nengok Pak Ado kampung itu solat subuh 2 sab je orangnya Pak, 2 sabnya buya. Sab pertama imam, sab kedua makmum. Nyoba 2 aja nya Pak. Masya Allah, mau saji coba rancaknya, gadangnya. Awak di siku ada hampir ratui kakak, surang saruma, hampir ratui maghrib, hampir ratui isya, hampir ratui subuh. Kau sempat 2 saruma, 8 ratui. Kau sempat bertiga, melotui Pak, melotui. Inilah maulid Nabi, membuka kesadaran dan keinsafan. Hasaba yuhasibu hisaban. Cobalah hitung-hitung. Setahun kau berapa kali yang baru solat jamaah? Seminggu kau berapa kali solat jamaah? Sehari kau berapa kali ikut solat jamaah? Cuba. Kalau memang awak pengikut Nabi Muhammad, tauladan Nabi Muhammad tu bagi awak. Cuba. Amak dan ayah yang terhormat, tak ada yang kita bawa besok melainkan amal ibadat. Maka Nabi Muhammad memberikan contoh ahli ibadat. Senin dan Kamis puasa. Hari Senin selaku maulid atau hari lahir beliau, ulang tahun beliau. Makanya syukuri dengan puasa sunat. Oh, solat berjamaah itu adalah banyak pahala. Khamsan ishrina. Ada mengatakan 27 derajat. Ada mengatakan 25 derajat. Itu rahasia Allah. Sirrun ala sirrin. Tidak disebutkan Allah Ta'ala. Apa dan 25 tu? Apa 27? Itu rahasia Allah. Coba amak ayat. Oh, ahli tahajud. Fatahajud bihi minal lail. Lakukanlah tahajud malam hari. Orang yang salat tahajud, maqamam mahmuda, Allah akan letakkan pada tempat yang terpuji. Coba. Oh, saya tidak Ustaz. Saya ibadat saya itu impak wakaf. Okey, tidak apa-apa. Tak usah banyak-banyak. 2,000 sehari, 2,000 sehari, 2,000 sehari, 2,000 sehari. Sebulan 30 hari. Dikali 2, 60,000. Berartilah sasak siminnya Pak. Sebanyak kau awak 2 sak simin. Sasak sebulan tu apa banyaknya kau? 500 sak sebulan. Bulan besok 500 sak. 11,000 sak. Mana jalan ni tidak selesai. Ma parik nana pon robo. Buat je simin di situ. Tahu saya diaduk simin tu letak situ. Cobalah senanglah tu Pak Camat lewat jual anggota dewan situ tu. Kalau selama kau anggota dewan jalan buruk-buruk namu masuk. Jalan cancaknya datang. Di kampung Amor Pak Batang. Payang bawa datang bawirit diundang orang tu ada lebih kurang 1 kilo jalan itu. Labara tahun labara lamanya. Ndak ada babel lumpuh-lumpuh je. Lubang-lubang je. Reses banyak datang ke situnya Pak anggota dewan. Reses, tiap reses datang, tiap reses datang. Tu mama minta suara besok. Apa salahnya sewantanya ni tu? Makanya selalu mau sampai sama anggota dewan itu, wahai anggota dewan, belalah rakyat, tolonglah rakyat karena anda dipilih oleh rakyat. Betul apa tidak? Tu. Jadi anggota dewan kini saperiode baru Pak anggota dewan. Kalau le nak masuk angka kedua le kan. Tolong agi masyarakat. Kalau nak je micap besok le. Amun nak nyendi dia kawan ambo banyak macam itu. Pertama menganggap ini akan dipilih, yang kedua le. Kiranya ndak ada. Nak ada kakak tangannya ndak ada. Tak ada. Jadi menjadilah contoh terbaik siapapun awak. Kalau Pak Camat pun tak lamanya dah piti nak ada Pak Camat tu. Tanda tangan surat je ni dah. Tanda banyak di Pak Camat zaman kini kau tanah bermasalah. Itulah ibu dengan Pak Camatnya mudah lah baru. Iya orang-orang dulu tu itulah jual iko tanda tangan. Hati bola Pak Camat kini menyelesaikan masalah je lah.
Ibu nak siko ya tanya sama Pak Camat tu. Syukurlah awak di Sumatera Barat kau tak bisa di kita kota Katik tanah. Lah kampung kami je ni baca pula lah. Berhektar-hektar. Tu makanya bunyi Abdul Somad. Angkuilah tanah tu, ambillah tanah tu, bawalah. Sajangka besok dilili awak kau sampai hari kiamat pertanggungjawabkan kepada masyarakat. Cubalah. Jadi amak dan ayah Nabi Muhammad tak mau. Kalau ada amak ayah yang sudah berangkat haji dan umrah, cubalah ke Makkah, cuba Madinah. Mana ditinggal dia Rasulullah bara toko, bara lawihnya yang kurmahnya. Tak ada. Malan Maulidin Nabi, tempat beliau lahir, tempat beliau tinggal, dibuat oleh situs oleh Arab Saudi itu, dibuat situ perpustakaan. Coba, tidak ada. Yang ditinggalkan Rasul, Al-Quran dan hadis. Contoh Nabi Muhammad itu mak dan ayah kepribadiannya akhlaqul karimah, disebut dengan Rasulullah khuluquhul Quran. Menjadi imamnya elok, jadi khatibnya elok. Nak ada orang batuk-batuk di bawah dah. Kadang-kadang adalah khatib, kalau batuk orang paknya tak berhenti dah. Iya, umpama masuk kata jam 2 boleh lewat 10. Inya tampil beko jam 10, jam 2 boleh lewat 15 minit. Lampir jam 1 lah kurang lah 5 minit. Lah kata kawan di bawah. Ya ndak jo sadar hampai jole tarwi jadi orangnya. Nak kawan. Ndak jo ngerti dah. Itu bukan contoh tauladan yang baik, bukan khatib yang bagus. Oh, ada imam hafiz Al-Quran, ayat panjang-panjang. Tidak semuanya ayat yang panjang. Imam yang bagus itu, imam yang bagus, imam yang kullu syai'in fi makanin, meletakkan suatu pada tempatnya, sab lurus dan dirapatkan. Menengok ke belakang, apakah makmumnya orang tua, apakah makmumnya itu orang kuasa, atau bagak-bagak anak muda, atau makmumnya musafir, atau makmumnya kemukimin. Lepasnya panjang ayat jangan dibaca pula oleh Pak. Kadang-kadang ada dek mungkin bacanya bagus, hafalannya banyak, dipanjang ayat. Allahu Akbar. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin kata makmum. Dia banyak hafalan, dicarilah ayat pendek mana yang tak, panjang mana yang tak. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Lah sampai sehalaman tak juga ada tanda-tanda rukuk dah Pak. Nambah lo ayat halaman kedua. Wa ma li ya'budu allazi fatarani wa ilayhi turja'un. Attakhudhu min duni. Kalau ayat yang tua-tua nak gaya amak-amak kau, ala makin ke bawah aja ni. Kalau sampai le 3 halaman tak jodoh menambah le. Al-yawma natimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim. Kalau contoh itu nan amak yang lauti ada ke bawah tadi, tu nak ke bawah le menggigit lutut itu. Rokaat pertama tagak, rokaat yang kedua duduk. Nak tahu tagak lama tu. Ambil sud dajak mak. Oh mak, yo ke masjid jiwa sama jemaah. Sia imam yang patang jo. Indak le. Tu tandanya indak imam rahmatan lil alamin. Nabi Muhammad coba. Contoh mak ayah kalau berangkat awak ke Makkah, itu di Makkah lah ya, di Makkah. Tak ada imam-imam tu yang panjang-panjang ayat dibaca dah Pak. Lebih-lebih seminggu kah melaksanaan ibadah haji. Padahal mereka tu semuanya hafiz Al-Quran. Beliau itu adalah ahli tafsir. Beliau itu adalah ahli qiraah. Ahli semuanya. Tapi ayat pendek-pendek je nya. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Allahu akbar. Pendek-pendek aja. Kenapa pendek-pendek? Jamaah ingin nak tawaf. Jemaah ada yang masuk asar ke musajid, maghrib di musajid, isya di musajid. 3 waktu di musajid tak keluar dah. Batahan angin tak keluar. Kalau togak lah bulu kuduk dia nahan Pak. Kadang-kadang imbo je dengan amak-amak kau asar lunas, maghrib lunas,
Tiba antara maghrib bisa batahan. Tiba solat isya cik dia sarakaat tinggal. Kalau waju jadinya. Kau tahu Ustaz? Ya jemaah saya kan banyak haji kah umrah kah, banyak itu persoalan. Nak mengambil wuduk keluar surang, takui berpisah jo kawan. Beko tersasek, takui dia dua dia orang. Atau nya ndak tahu baca-ronya. Macam-macam. Bijak sekali imamnya di Mekah Al-Mukarramah. Kalau ada awak sok dia musajid, awak dia musafir di pinggir jalan amak dan ayah di mananya so bilang sama panitia pengurus jalan panjang-panjang ayatnya ndak. Orang kadang boto nama ndak apa ndak pergi ke Padang, ndak pergi ke Riau, ndak pergi ke Jambi, ndak pergi ke ke Palembang. Aku khutbah lama-lama, ayat panjang-panjang mula. Besok ndak orang singgah situ lah cari lain lah. Nah, macam itu. Bagaimana contoh Nabi Muhammad lagi Ustaz? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mak dan ayah tak pernah berhenti ibadah. Tak pernah berhenti. Jangankan yang wajib, yang sunat ndak hilang. Beribadat i'tikaf dekat Kaabah ndak tenang. Dilempar oleh Abu Lahab Abu Jahil jo kotoran onta, pindah ke rumah baca Quran. Tiba di rumah ndak jual aman baca Quran. Abu Lahab dan Abu Jahil datang. Muhammad, kamu jangan baca Al-Quran. Tak sakit telinga orang. Nah, akhirnya kama Nabi Muhammad pergi ibadat. Pergilah Rasulullah berangkat ke Jabal Nur. Atau dikasih orang kampungnya gua Hira. Situlah berkhalwat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khalwat itu maksudnya bersembunyi beribadat. Itulah asal usul orang tua awak suluk tarikat dan berkhalwat. Sampai puluh hari, sampai puluh malam kat situ Rasulullah. Berzikir, solat sunat, solat wajib. Karena di rumah, di masjid, tidak aman. Itulah. Mungkin amak dan ayah yang lah sampai haji atau umrah, pergi ke tanah suci, terbayanglah tu di mana letaknya Gua Hira tu. Atau baginda mungkinlah sampai kate. Ada amak-amak nak sampai ke dalam tu mak. Ayah-ayah lah sampai ke dalam. Bagi yang alun mudah-mudahan cepat dipanggil Allah Ta'ala untuk sampai ke tanah suci. Amin. Alhamdulillah. Al-Fakir Kariman Ibrahim diizinkan Allah sampai masuk ke Gua Hira itu. Luar biasa. Surang tagak, surang duduk. Itu makanya ketika Nabi Muhammad solat berdiri, malaikat Jibril duduk. Ketika Nabi Muhammad berzikir, malaikat Jibril tagak di Gua Hira. Malam yang ke-40, 40 hari 40 malam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beribadat berkhalwat di Gua Hira. Malam ke-40 diberikan Allah Taala i'jaz, mukjizat yang sangat besar, yaitu Al-Quran. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Maka beliau Al-Quran bagi orang beriman asy-syifa'u wa rahmatul lil mu'minin. Al-Quran adalah obat bagi orang beriman. Cubalah baca Quran. Lapang dada awak, lapang pikiran awak, murah rezeki. Tutur kata lunak lembut keluarnya. Kini cuba mohon maaf, ambo jalan-jalan apa ke terminal, jalan-jalan ke loket itu, cuba jangan muncul orang keluar, cuba. Malu awak Pak. Malu awak. Apa-apa dan disebut. Kenapa? Kerana sentuhan Al-Quran tak ada. Tak ada. Nabi Muhammad jangankan waktu seharian, mau tidur, sampaikan kepada Aisyah, ya Aisyah, la tanami, dikau jangan lolok dulu, hatta tahtimil Quran, sehingga engkau menghatam Al-Quran. Kalau lolok lah, tapi tolong hatam Al-Quran 30 juz dulu. Cuba bayangkan, Rasul takkan menyuruh Aisyah kalau Nabi Muhammad tidak berbuat macam itu Pak. Awak jangan kalalok 30 juz lah, baca doa kalaloknya tak ada dah. Tak tahu, tak amu lidah tu. Makanya mimpi buruk-buruk, dikajar dia hantu, dikajar dia ular, tayar macam-macam lah. Ya mak makan. Ni. Tu makanya berdoa kalalok itu. Le jelas ya mak kan tak? Amak latakan tu amak kan. Tu ketik-ketik mata orang calian. Dia keturunan ketek mata.
Kalau ada nak takatuk lalok lah nak ada lalok lah. Payah cari lalok tu. Begitu Nabi Muhammad ahlul Qura, ahli Al-Quran. Cuba maya, saya akan baca Al-Quran 10 ayat tiap selesai solat. Tak perlu muluk-muluk. Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi. Buka Al-Quran. Bolehlah Al-Quran yang mana nak awak senangi. Nak segadangi kau silakan. Nak gadang dari itu silakan. Nak patangan jadi. Nak paling gadang bisa. Kenapa amak ayah rekan pemuda membeli HP Android 2 juta, 5 juta, 6 juta, 8 juta terbayar, terbeli. Bacaronya, tak boleh kredit nak dapat juga. Tetapi kenapa Al-Quran tak boleh dah? Jawab. Kenapa Al-Quran tak boleh dah, Pak? Tak 80,000 ada, 60,000 ada, 120,000 ada, dan agak rancak ada tajwid fasahannya di dalam itu ada, dan 260 ada, tak sampai jutaan. Memang HP awak jutaan. Kadang-kadang tak lo cik dah, 3 sampai. Kalau anggota dewan tu 2 paling keteknya dah. Naknya banyak guna deknya. Yang sesama anggota dewan ni kalau HP-nya. Hanya sama yang lain-lain aku pula dah. Kalau ke awak kau nak simpannya dah. Kalau tak dewan tak simpan, tak awak tak simpan dah. Kan ya Pak Dewan ya. HP nak ketiga lah dah. Ya kebutuhan. Butuh awak boleh, belilah. Pakailah ayah, pakailah anak muda, kawan-kawan hamba. Tapi Al-Quran kenapa tak boleh dah awak? Sementara itulah imam awak yang akan nuraini. Ada 2 cahaya besok di padang mahsyar. 1 cahaya Ramadan, yang kedua cahaya Al-Quran. Itulah besok yang akan menolong awak. Sementara awak bertolak dari Al-Quran. Coba. Kalau kini ama ayah, orang pemuda remaja, kawan-kawan hamba, ada musabaqah hadiahnya piti 50,000, 150,000. Kalau besok buatlah pemuda remaja dalam nuzul Quran Ramadan itu, buatlah pemuda bergerak. Hadiahnya apa? Tingkat orang-orang tua, umur 50 sampai 70. Hadiahnya umrah. Coba. Sadonya mak-makku mendaftar enggak? Tengoklah Sultan. A'udzubillahi minasyaiton. Adalah a'udzubillah. Itu dulu kayak begitu. Tak kayak sekarang. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Yang kayak begitu jangan diikutkan julai. Nyala dapat juara dulu. Buat syaratnya. 1, syaratnya yang belum pernah ikut musabaqah dan dapat juara di kecamatan. Yang kedua, syaratnya yang belum pernah haji dan belum umrah. Buat syaratnya pemuda remaja. Tengoklah Ustaz. Kan macam itu. Bacaronya dananya Ustaz. Seorang orang berapa? 25 juta. Cari orang kaya di kampung awak ke 5 orang. Minta 5 juta, 5 juta, 5 juta, 5 juta, 5 juta. Ustaz nama rampik kamu Ustaz. Dan seorang kau nak namanya dah Ustaz. Jangan dipasok. Kecil sikanya. Kalau apa nak nama magi dah ada ya. Mati apa pasok jalan surang silakan kubur dia. Jangan dihantar. Biarlah jalan surang ni ya. Ama-ama lah pernah tengok orang mati jalan surang ke kubur. Besok awak tengok besok. Iya, nak ada yang susah. Mak ni, orang kaya mak ni. Kalau cari duit kami, nyimpan duit mak. Mak duit mak banyak. Ada emas 15, 30, 50 dan 100 dan banyak dalam kotaknya banyak. Cuba kubiak tu. Samia surang. Barang mak banyak sekarang punya ambil kuah 150 orang. Ambil sambil seorang. Aku biar. Biar kakak pengurus masjid. Aku biarlah kau. 150 boleh 50 ambil. Ada kali 2. Barang ada 300 juta. Ini nak tabu wek dah. Selesai sadonya. Kau nak entar. Apa ambil di situ dah. Apa yang beralih berjalan 60 meter ke tempat peta. Amal nanti lontik tangannya tu. Sebentar kalau siap makan, duduk di kursi sambil ngubat pisang. Entah cucuk le bang hidung tu. Nabi Muhammad mana ada macam itu? Ndak ada. Awak jangan sombong ya. Ada seketik lowe lu bang hidung, ada seketik lowe lu bang hidung. Bu. Cubalah. Apa nak kena buat besok di sini? Nah, dan tak bisa. Pemuda remaja nak dan akan bisa. Kami kalau memikul orang di sini pinjam apa Ustaz? Ambulan. Banyak orang yang mau ini asal banyak kok. 1 juta. Kalau enggak tak dewan tak perlu dah. Aginya proposal kayaknya.
Tahun besok insyaAllah keluar tu. Kalau tak, auto keluar, inya nak keluar. Ya, kemarin kawan saya, anggota dewan itu, kalau tak salah, entah 15, entah 13 itu ambulan berapa? Hah? 21 ambulan, dia anggota dewan, kerjasama dengan Pak Gubernur. Pak Gubernur, ini warga kita nih, banyak yang jauh-jauh tempatnya Pak Gubernur. Jauh tempatnya itu, apalagi dia sakit nanti, dari kampung desa-desa itu tidak ada ambulan, tidak ada mobil, becak pun tidak ada, tolong, karena dia pandai melobi, 21 ambulan Pak anggota dewan. Itu macam itu, kerjasama dengan Pak Bupati, tidak perlu banyak-banyak. Cik desa, cik tapi layar. Itu contoh misalnya Bapak dan Ibu, kerja sama bekerja. Apalagi untuk kita mak dan ayah, bagaimana cara mendekatkan diri ke Rasulullah Ustaz? Bagaimana caranya kita ni mendekatkan diri ke Rasulullah Ustaz? Kalau tadi mendekatkan diri ke Allah Ta'ala, beribadat begini dan begitu. Okey, kini gimana Ustaz? Bersolawat kepada Nabi. Oh, tak ada dalilnya Ustaz. Mak, kau lah tambah torui je kau. Kau lah sekotak lah mau buka dia. Kau dia kena sindia tadi kan tak? Sekali kalau baru naik aku kata meja kau Pak. Biasa macam ni. Kau banyak orang kami ada tambahnya lain tak? Masya-Allah. Kau tambah lama ngaji dia jangan. Biarlah, alhamdulillah. Ada orang sebelah pahamnya agak beda. Oh, tak ada tu, tak ada. Mana pula selawat Nabi? Bid'ah. Oh. Saya, Bapak dan Ibu coba baca, tengok dalam kitab, dalam Al-Quran. Buya Ar-Razi Hashim kita yang dari Payakumbu ni, yang yang membahas masalah solawat, membahas masalah tasawuf, membahas masalah tarikat dan segala macam. Coba. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ada 3. Ya ayyuhalladzina inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Inna Allah, sesungguhnya Allah Ta'ala, wa malaikatu, dan malaikatnya Allah, yusalluna 'alan nabi, bersolawat mereka atas Nabi. Allah aja bersolawat, Nabi bersolawat. Ya ayyuhallazina amanu, kata Allah, hai orang-orang beriman, sallu, bersolawatlah kamu, wasallimu taslima, berilah salam keselamatan. Kalau awak pergi ke Madinah, lalu awak dah ke Muqarrabah makam Rasul, Assalamualaikum ya Rasulullah, Assalamualaikum ya Safwatullah, Assalamualaikum ya ayuhan Nabi wa rahmatullah wa barakatuh. Bersolawat. Kalau ingin awak dekat dengan Rasul, banyak solawat. Yaman Bapak dan Ibu, waktu 12 Rabiul Awal ke Batang itu seluruh jalan yang gadang di kota Yaman itu melimpah ruah oleh umat keluar dari rumah bersolawat kepada Nabi. Begitu cinta mereka bersolawat kepada Nabi. Awak kata orang ikolah dan itu, Masya Allah. Nabi Muhammad, Nabi Adam alaihi salatu wassalam menikah itu syahadat kepada Rasulullah. Baru sah nikahnya Pak. Makanya kalau ayah-ayah akan menikah anak tu di syahadat dan malah dapat kauat. Ikutkan nambo kecepat kauat. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, asyhadu an la ilaha illallah. Syahadat mana? Jadi solawat itu adalah obat. Kalau amak-amak dulu awak, ayo macam yang tadi lah solawat. Kemudian ditambah dengan solawat badar. Salatullah salamullah ala taha Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kekasih Allah. Yasin, Toha itu bahagian atau nama lain dari nama Nabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau disebut Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Toha sallallahu alaihi wasallam, Yasin sallallahu alaihi wasallam, itu bahagian daripada nama Nabi Muhammad. Di ujungnya ala Yasin habibillah, Nabi Muhammad kekasih Allah. Besok di padang mahsyar tak ada beri syafaat, tak ada kasih beri pertolongan, melainkan syafaat baginda Rasul. Kata Rasul, kalau yang dapat syafaat, irkab ma'ana. Hei jemaah, hai umatku, irkab ma'ana. Naik kenderaan, naik di padang mahsyar menuju surga. Jadi seorang orang cinta berselawat kepada Nabi yang dapat syafaat dari baginda Nabi, di padang mahsyar itu 12 bentuk manusia nanti itu ayat. 12 bentuk. Orang yang dapat syafaat, irkab ma'ana, naik kenderaan berhias. Dulu ada namanya karnaval namanya doh. Ya Pak Camat ya. Kalau kini pawai itu karnaval. Pawai ko karnaval ko itu ada mobil berhias-hias. Kalau Kementerian Agama hias adalah lambangnya, kehutanan adalah lambang, kesehatan ada pula, macam-macam sesuai dengan dinas masing-masing. Yang di atas ada dua meja dalam mobil. Di atas mobil ada kue ancak-ancak, ada buah-buahan, ada anak gadis, anak bujang yang dipilih dari kantor itu. Lalunya itu wow. Mobil polisi. Yang di atas mobil gimana? Malam lambai ke awak. Senyum-senyumnya manis. Awak berselingki di pergi jalan. Mencari, manjit dari kayu. Lihat kan ada tak? Pak Prof dulu pernah manjit tak? Zaman kami, zaman Pak Prof dulu mana ada pawai-pawai nak ada, pameran yang adanya kan. Itu dulu selingki awak, pulangnya awak jalan kaki, oplet tak ada. Itu yang naik kenderaan itu masa santai bila balai tangan itu tu, ada minum untuknya, awak awi nak ada kue-kue nak ada, buah-buahan nak ada. Yang di atas kenderaan itu orang terpilih dari kantor. Betul atau tidak? Macam itulah besok di padang mahsyar, yang terpilih oleh Rasulullah berselawat malam lambai. Yang lain fi sudurihim, mengalir ke dada mereka tu air minum cuma ada dua, darah dan nanah. Fi sudurihim, sampai mengalir ke dada mereka. Angitnya orang sampiknya umai, makin dijilik makin muntah, makin dijilik makin muntah. Yang di bapak syafaat malam lambai tangan. Lewat di siratal mustaqim kal barqil khatib, macam kilat. Takaju amak tak? Itulah. Macam kilat menyambar, kal barqil khatib, seperti kilat yang menyambar. Tak tahu awak dah lewat di siratal mustaqim tu. Lalu tadi, tak tahu kami dah. Kami hampir jatuh oleh kerja kawan. Siapa mereka itu? Itulah orang yang dapat syafaat dari baginda Rasul. Siapa mereka? Yang menjalankan syariat. Nan patut semayang, patut ke masjid. Neninda amo melanggar aturan, mabuk tak ada, judi tak ada, inyak tak ada. Boleh Ustaz? Yang kedua banyak bersolawat. Cobalah mak-mak, coba kembali besok. Tiap Maulid Nabi misalnya dibuat lomba musabaqah solawat. Mau solawat Badar, mau solawat Tibil Qulub, mau solawat Najriyah, terserah. Inilah agak pudar. Itu yang disampaikan tadi oleh Pak Camat awak. Untuk regenerasi awak perlu. Kalau mak ayah kau banyak ibadat je lah mereka. Mak ayah kau banyak ibadat. Kalau nanti tua banyak. Mak, bu, mak bawa mak nak doanya mau menjaga doanya. Ibu, yo ni ande. Terasanya muda panggil ibunya, masya Allah. Ndak baru. Ibu coba tengok nama sandar-sandar kau. Kan banyak nanti tua kan? Aja tengok nama banyak nanti tua. Ndak lama le berangkit le. Iya, cobalah. Ndak lama buat ibadat selawat banyak. Cobalah. Ndak lama. Kamu bisa tes Pak. Kamu bisa tes mereka kau termasuk buya ambo. Ndak lama le, percayalah. Apa-apa lain yang mau dites siapa mau dites angkat tangan. Atau mama, lama ndak awak go hidup di dunia le coba. Kamu tes. Kalau Buya Ar-Razi nak mu mantas ambo, mu tesnya. Kalau Pak Haji, bapa mu kena Pak Haji nama jemput dia. Bapa mu apa kena? 68. Kalau Buya lah bapa kena Buya Pak Prof. 60.
62, Masya Allah. Nabi Muhammad berapa umurnya, Mak? 6. Kalau sama guru Buya Profesor Ramboko jo Nabi Muhammad berapa tinggal Aku maaf dah Buya, maaf dah, Masya Allah. Kalau Pak Moko lah 68, lah bonus. Lah bonus, iya atau enggak? Tapi bonus tidak bonus. Dulu dalam rahim ibunda yang mulia sudah tekan kontrak. Siano, kamu besok jodoh Siano anak Siano. Siano, besok kamu rezeki semuanya itu. Nak tambah ya Allah cukup. Kalau banyak besok kamu sombong. Kok ketik esok kamu kufur. Sebulan kamu besok umurnya sekian tahun. La yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Sedetik tidak ditambah, sedetik tidak bisa minta kurang. Siano, kamu besok penyebab meninggal demam panik di sentrum listrik, anyui ke sungai, jatuh di kamar mandi, di demam panik, diserang COVID 6 selam boleh. Kini dah selam boleh lah. COVID 21. Sementara bila COVID 22, besok serang COVID 23. Besok disampaikan COVID 24. Habis COVID 24. Lu COVID 25 lain orangnya soalnya. Leh tu. Nah, jadi mati itu penyebabnya saja. Penyebabnya saja bukan mati itu persoalan, Pak. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wal tanzur asal katanya nazara yanzuru unzur. Tengoklah dirimu, periksalah dirimu, introspeksilah dirimu. Ma qaddamas li ghadin, asalnya ghadan, mana amal ibadat yang kalian perbuat untuk hidup yang lebih panjang. Mohon maaf Pak Haji yang pokok hidup kini lah 68. 68 ya, 68. Kalau dulu tekan kontrak sama amaknya dalam rahim ibunda yang mulia, dia tekan kontrak dengan Allah hanya 72 tahun kalau Pak Haji. Habis. Kalau Buya Ambo kini umurnya lah 62. Kok sama je Rasulullah 63 tinggal babelok kapakan baru baik kumbu belok kapakan baru kayak kumbu tiba simpang apa tu pon yang tanggung jiun langsung. Ibu hadirnya Pak enggak hadirnya tinggal pakannya. Mano amak nanado laki kini lah umur 55 kate, amak siap-siap jadi jando ni. Saya dah bilang sama yayangku, nama yayang kabinyi dan mak tengok lah HP dan kau bayayang kabinyi cuma lah tengok. Itu pak anggota dewan bayayang dan cuma lah tengok. Iko kadang-kadang awak tak balik, kabinyi orang bayayang, kabinyi awak apa kau ayah kau ni. Masya Allah. Jadi obat hati solawat. Malah bukan obat hati, obat segala pikiran kanda aman, badan kada mempanas. Itu orang tua dulu kau ada bacanya. Jangan lupa ya nak yo kau baik kau ya nak yo dah mempanas badannya. Minumlah ya kau nak yo. Jangan lupa baca selawat deh. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad. Minum di minum. Jadi ube. Iya atau enggak? Kami mohon maaf Pak, Ambo kan sekolah terbiaya di Pasi sampai Angkek Candung. Kalau bulan Maulid Nabi itu kami di sekolah itu baca selawat ramai-ramai. Allahumma shalli ala sayidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala ali sayidina. Karena Rasul mencintai orang yang berselawat kepadanya. Kini mulai pudar. Itu dia sebut dia Pak Camat awak tadi. Regenerasi anak-anak awak cuba bawa kembali. Karena orang banyak berselawat, orang banyak beribadah. Itu rajin beribadah kepada Allah, akhlak akan lahir akhlak yang mulia. Cobalah. Amak dan ayah rekan pemuda remaja yang terhormat, cukup demikian karena hari lah jam 2 balik, kurang 2 jam seperampe. Iya atau nak? Lah jam 2 balik kurang seperampe. Demikianlah amak ayah kami kalau berputar-putar malam yang lalu kami dekat Masjid Baitur Rahmah di Padang. Bukan ni Masjid Baitur Rahmah itu dekat itu.
Kemudian malam tadi di Jambuaya. Malam iko di Sika. Masih ada 2 malam lain di Payakumbuh tapi nya agak-agak kakiun sikit. Sudah tu baputalo ka Pasir Pengarayan. Sudah tu langsung pulang ke Kampar Kiri. Ndak pulang-pulang dah Pak. Lebih seminggu ndak pulang dah. Entah bini nak lupa dia awak tak awak nak lupa ke bini. Sorry bro. Anak-anak muda tu lah bini dah lain. So Pak Wali Nagari, Pak Wali Jorong, buatlah nikah masal. Diarak kawan-kawan itu je becak gitu. Okey, demikianlah amak ayah Maulid Nabi malam ini. Banyak lagi. Biarlah buya-buya awak, para guru awak yang menambah. Karena makin banyak awak menyelam ke dalam laut, makin banyak intan mutiara yang dapat. Tidak pernah menyelam ke dalam laut, kita menganggap laut tidak ada isi apa-apa. Padahal di dalamnya intan mutiara. Kemudian mak dan ayah kami mengajak, di usia kita yang sudah tua ini, perbanyaklah amal ibadat. Karena apa yang kita tanam, itu yang kita tuai. Siapa banyak bertanam, dia banyak menuai hasil. Tak pernah bertanam, jangan mimpi menuai hasil. Yang punya kita keamal, yang namanya keuangan, ekonomi. Mungkin dengan itu kita bisa membangun agama ini. Berarti siapa yang berada kolam ikannya, mengalir airnya, air akan jernih, sekelilingnya akan subur. Tapi bila ada air dalam kolam, tidak mengalir, air akan bau sendirinya. Kemudian di sekelilingnya akan gersang. Itulah filosofis orang tua awak lama. Demikian amak dan ayah rekan pemuda remaja yang terhormat, kepada kawan-kawan kami pemuda remaja, mari kita mengajak kawan-kawan yang lain, jangan diejek, rangkul mereka, jangan dipukul. Karena mereka juga sahabat kita, kami bangga dipelopori oleh pemuda remaja yang tua-tua kau pasti mendukung, pasti ingin bagi nasihat, apalagi Pak anggota Dewan awak, pasti bersahabat dengan awak. Kapanpun, ambo yakin dan percaya, dimanapun anggota Dewan kini, itu sangatnya bersahabat dengan masyarakat. Cumanya saja, kenapa tak dapat bantuan awak dah? Di anggota Dewan tu kalau tak sanggup mau ompe-ompe meja dah Pak, tak dapat dah Pak. Nah, itulah parlimen tu kan itu yang pandai bicara, yang pandai cakap, yang sangat muncung. Kalau ni duduk-duduknya tu, jangan dapat nanti awak tu ambil tu kawan. Tanyalah kayaknya. Mudah-mudahan anggota Dewan awak sehat selalu. Kemudian aspirasi masyarakat tidak terkabul banyak, diansur satu persatu. Kemudian Pak Camat kami dalam usia muda, tentu banyaklah bertanya ke orang tua awak. Mungkin awak secara sekolah, tinggi sekolah awak, tapi pengalaman ni duit, pasti orang tua awak kau banyak pengalaman ni duit. Minta sifat kepada mereka. Apalagi Pak Camat tidak lama bertugas di tempat awak, sebentar-sebentar rolling. Selama 2 tahun setengah, 3 tahun lebih kurang berada di kecamatan awak itu, buatlah yang terbaik untuk warga dan masyarakat awak. Apa yang bisa. Masalah kekurangan, siapapun pasti punya kekurangan, termasuk ambo. Demikian dan terima kasih, silap dan salam mohon maaf. Mudah-mudahan kita dapat bersua kembali pada waktu dan gelombang yang tidak sama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.